Y esta tarde se han entregado los Premios Literarios en Lengua Asturiana 2020. Este acto tiene lugar habitualmente en el mes de diciembre, pero en esta ocasión se ha retrasado para que los premiados pudiesen disfrutarlo de forma presencial. Desde la organización, la Dirección de Política Lingüística, se muestran satisfechos con el alto nivel de las obras presentadas, cada año más y mejores, dicen. Hoy se han entregado los premios de novela, poesía, ensayo, cómic, literatura infantil y juvenil y teatro profesional. La verdá que recibir unu d'estos premios ye un honor, viendo el llistáu de ganadores de les últimes décades, pues ye absolutamente impresionante poder tar ehí cerca de tanta xente que admires. Como la llingua non ta oficializada, pues tien que ser promovida d'alguna otra manera hasta que s'algame esi estatus, pa poder visualizase un poquiñín les coses que se faen en asturiano. Cada año vemos que aumenta significativamente el número d'orixinales que se presenten, lo que quier dicir que despierten interés ente los autores, homes y muyeres, que se presenten.